Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masan 2 dap ba masak 20 dap dung ginra, Danai Lidu lam Lawa mare makau, Lagawng mare baw kaw April shata praw 4 ya shana de, hkying 1 manit 10 aten daram hta Myen Hpyen Gumshem Dap hte KIA hpyen hpung ni gasap poi byin ai lam nga ai. Dumbang Myen Hpyen Gumshem Dap, Hkalaya 298 kawn pru wa ai, Hkalaya 238 dap na hpyen gun 60 grup yin lawm ai hpyen hpung ni, Kamai Shimbum lam maga hku na, Lidu lam mayan mare kahtawng ni hkan shang chyinglau hkawm nga ai ni hpe, KIA hpyen hpung ni bawm hte numdaw lahkawng lang hkap shingla gasat ai re lam chye lu ai. Gasat gala byin ai hta Myen Hpyen Gumshem Dap maga na, si hkala krum ai lam nga ai majaw, Myen Hpyen Gumshem Dap ni mung masha nga ai mare makau grup yin hkan du hkra, laknak kaba ni gap shadam ai lam nga ai re hpe mung chye lu ai. Danai Lidu lam mayan Myen Hpyen Gumshem Dap ni hpyen n-gun jat lung wa ai lam, hpyen lang rung rai htaw shalai la ai lam ni ding yang galaw nga ai majaw, dai ginra hta gasat poi jahkring kring byin nga ai re. Lai wa sai March shata 24 ya shani mung, dai ginra de hpyen karum lung wa ai Myen Hpyen Gumshem Dap hpung ni hpe KIA ni bawm hte hkap shingla gasat ai lam nga sai re. Ndai laman, Jinghpaw mung ginra sha n-ga, Mungmyit Sinli ga Kachin Sub-State ginra hta mung, Myen Hpyen Gumshem Dap hte KIA, MNDAA ni gasat poi matut manoi naw byin nga ai re majaw, ya aten Mungmyit Sinli ga ginra na, mung mare masha law law, hpyen yen tsin yam hkrum nga ai re hpe mung matut sagawn chye lu ai.